Pietro, vai pure, là. Edo, fermi. Anzi, no, Edo esce. Pronte che parto, eh? Ocio che parto, eh? Vai, Luca, vai, Luca, vai, Luca, bravisimo, Luca! Bravisimo, Luca! Qua, qua. Fallo duro. Via, via.